Uh, sim, não, não, só está vendo, sim, vamos dizer, onde eu comecei a maior parte tinha ministério, Brava Fogo, Praia. Quando o irmão está canta até hino dinário, qual diz? É Jesus tocando? Este canta na portuguesa, e grupo Orion Polo na crioulo, mas tocou-me. Tocou-me, sim, tocou-me. Oh, quanta paz no coração. Então, este polo de estilo de Cabo Verde, este canta português, música de nar, mas quando a Igreja Brava Fogo, está a cantar este, principalmente Brava Fogo, este polo naquele estilo, tipo inclinado para morna, por exemplo, não? Ele te dá aquela característica lá. E aquela que te permite-me identificar aquela característica de Cabo Verde. Que tinha irmãos que saber. E talvez já na hora de começar a falar assim, claro, para pronunciar, por exemplo, oficializar alguma coisa, já que ele é usado, já ele é usado. Lembrar quando dizer pessoal, dizer, essa música ali é estilo morna, dizer, morna, pastor, que sabia.